Señores, la gastronomía es cultura, es arte, creatividad, innovación e imaginación. Uno de los restaurantes más vastos en su gastronomía nos ofrece deliciosos mariscos. En La Fogata Restaurant en Garland, Texas, usted encontrará verdaderas obras maestras en cuanto a sabor y preparación, por lo que solo mencionaremos algunos platillos, dejando el resto a la imaginación y a su apetito. Fogata Plate, donde el arte y la pasión se juntan. Amor a primera vista. Este es un surtido con diferentes mariscos, camarones crujientes, camarones a la diabla, al mojo de ajo, delicioso pescado frito y alitas de pollo. La mezcla perfecta que es coronada con un delicioso y fresco ceviche de pescado y camarones, que es inevitable dejar de probar, sobre todo si le exprimes unas gotitas de limón. ¿A poco no se te hace agua la boca? El trío. No es de música ni mucho menos erótico. Bueno, pudiera serlo para tu paladar cuando veas el preparado de crema de chipotle, la mezcla perfecta, que encanta y enamora. Filete de pescado, carne de cangrejo, camarones servidos con arroz blanco y frescos vegetales, dejándole caer nuestra deliciosa crema encima. ¡Oh my God! No por nada este es el platillo más pedido de La Fogata Restaurant. Para terminar, el chef Cooper Miranda volvió a encender la estufa para reunir un surtido de sabores en este caldo de mariscos, tomando un papel muy en serio, y cuando te enfrentas a esta reunión, las pupilas lloran. Uf, cuando ves tantos sabores del mar juntos, el paladar se siente homenajeado y disfrutas de cada detalle, todo un arte. El limón no puede faltar para transportarte al cielo de los sabores, donde te prometes no bajar nunca. El caldo de mariscos lleva camarones, pescado, pulpo, almejas, calamar, sacrilegio. Todo esto lo encontrarás en La Fogata Restaurant en Garland, Texas. Esto es Flavors del Paladar.